warna-warni tadi kita, muka kita ya. Tidak, memang lampunya. Oh, sepertinya hari ini saya muter balik kepala saya ini. Bukan. Hah? Itu caknya otak kamu yang terbalik. Wah. Kenapa saya selalu di bawah sepertinya? Oh, kebalik, saya pakai kacamata. Kacamatanya, wah. Oh, gitu. Itu masih terbalik. Ah, bagai. Cak ini cara makai. Ah, iya, gimana pakai, Bang? Nah. Ini baru gitu ya. Bener. Iya. Nah. Baru bener. Ini yang lolo siapa, yang buyan siapa? Ayo, sih. Itu baru benar namanya ya. Iya. Ya, begini ya. Kalau kamu berbicara seperti itu tidak cocok itu ya. Iya. Nah, itulah kira-kira ya. Gilonyo. Kalian berdua, saya panggil di sini. Kata siapa berdua? Bertiga kami. Sikok siapa? Ini melok tadi. Oh, iya. Jangan diam saja kamu, ya. Eh, kamu berdua sini. Maju dikit. Kita ni sebagai pemuda yang baik. Wah, kami pemuda. Pemuda. Kamu lah tu. Wah. Taroklah, taroklah. Dak acak ditarok gitu. Iya. Taroklah, aku ni mudo. Iya. Aku ni kan wong tuo dalam tubuh mudo. Eh, wong mudo dalam tubuh tuo, terjebak dalam tubuh tuo. Umur aku aslinyo 27 tahun. Ai. Kejingokan 72 kamu. Cek 27. Oh, kenceng kan kau ketawa. Iya. Menghina nian kau. Dia dari hati yang Ladas nah, kata mamang itu. Ladas kau. Ngapo kau di rumah banyak PR apa? Ingatlah saudara-saudara. Jangan dimarahi. Biar aku, ai. Iya. Pacak aku. Eh. Budak masih kecil, dah boleh. Tangan aku, tangan aku. Jadi kita ini sebagai generasi muda, harapan tua. Ah, saya ini harus ngomong itu. Sebagai generasi muda dan tua. Ya. Nah, itu. Ya, ulang ya. Sebagai generasi muda dan generasi setengah tua. Ya, masih nak membela ni. Iya. Nang apa aku ngomong? Ya sudah. Iya, Pak Gerot, kamu tu lah bau tanah. Setahu aku baru, aku dak bau tanah, nyekel minyak tadi. Kau ketawa ngembek gorengan, Is, kau ini. Parah. Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Kok gitu sih? Ah, sepertinya ini mengandung asin-asin ya. Iya. Kalau ndak dicicip nggak enak nih. Ya. Wow. Enak, enak. Tangan aku bukan begaut tadi. Jadi mak ni. Mak itu. Mak itu, Pak Gerot. Mak siapa? Mak aku eh. Mak baru. Jangan. Jangan. Marah mak lamo. Eh, marah mak lamo. Jadi mak mano? Mak dia be, mak dia. Ya sudah. Enggak, ngapa ngerti mak aku? Sabar, sabar, sabar. Sabar. Kau ni pulok jangan bawa mak, dak boleh. Goco gek daya aku ni. Nah, nah kan? Laju berendah dia kan? Hah? Berendah laju dia tadi. Tidak ada gumbek lah dia. Tidak. Memang duit dia tu pasti. Ya. Jadi mak ni, aku ngundang kamu berdua ni, aku nak nyari Edi. Ai, dak galak aku. Kak, belum ngomong tu. Aku nak nyari Edi. Hah? Hah? Ada lagi meca depan lorong. Yang apa? Gagasan nah. Iyo, Edi kan? Edi. Ado, sore dikit dia jual pempek. No. Kau habis meca jual pempek. Iya. Bukan galak main layangan sekarang. Idak, idak lagi. Itu ini. Ini Toyib. Iya. Bukan Marpuah. Bukan. Aku nyari ide. Jadi, Oh, ide. Mak ini. Ide. Emaknya Enyes itu nak ulang tahun. Wow. Bukan maknya Enyes. Tante. Oh, Tante Jum. Tante Jum. Itulah dak baca naskah. Itulah dak ngomong. Iya, sorry, sorry. Tante Jum eh? Tante Jum. Sini, sini. Tante Jum, Tante Jum. Mako jangan jauh-jauh kau tu. Oh, iya, iya. Iya. Jadi Tante Jum itu. Iya. Ah! Ngopi tu butuh effort. Effort, effort. Cobalah. Kau be ganti ke budak ni. Bukan, Tante Jum nak ulang tahun. Ulang tahun yang ketujuh. Yang ketujuh. Tujuh kali ngelayo ke nyo. Siapa? Tante Jum. Tante Jum. Badan terbesar 7 tahun baru. Gila. Bukan ngelayo ke tujuh kali. Men 7 abad, iyo, cayo. Nah, cayo aku. Tujuh kali puasa, tujuh. Ada sudah ni. Ulang deh, ulang, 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 ulang. Iya. Mata genit, mata genit, mata genit, mata genit. Ya. Ya, bibir mancung, bibir mancung, bibir mancung. Iya. Anak siapa? Anak siapa? Anak Topet. Anak Topet. Kiu, kiu. Kukuruku. Ya, jadi aku ni nak ngerayoke ulang tahunnyo Mak Jum sebagai event organizer. Sebelum kito ngerayoke itu, aku belajar bahasa Inggris selama 7 tahun nyebutke event organizer. Itu bae. Itu bae. Iyo. Dak katek bahaso lain. Ado. Apo? Yes dan no. Ah, sudah. Bukan, ngapo kuas kau taruh belakang? Lain, lain lah sering masuk TV. Oh. Gaya besak, Iyo. Bukan besak gaya. Oh, kau. Toko sih. Toko sih. Bukan toko sini. Ini tokak. Kamu jangan semena-mena. Walaupun kakak ini jelek deh, Yeng. Yeng, Yeng. Balum kakak ini jelek, Yeng. Jangan kamu semena-mena. Jangan kamu jelek-jelekke kakak ini. Tolong nian. Walaupun dia jelek, jangan jelek-jelekke. Ngapo? Ya kau jelek memang. Walaupun dia jahat, badannyo mambu. Betino mano yang galak dengan dia ni? Ya sudah, sudah. Itulah, aku ni katek embek anu. Sudah. Ada usulan dak kamu ulang tahunnyo Mak, ya, Mak Jum, ya? Tante Jum. Tante Jum. Jum, ya. Aku lah mikirku dari 2 tahun besok. Lalu. 2 tahun lalu. Besok. Oh, kau di ini apo? Anak indigo kan? Ikan. N2, N2 namanya. Iyo, ado. N4. Ado indra ke-8 tu. Indra ke-9 di mana? Ada kawan aku, Indra Yudhistira. Weh, beda Indra. Beda, memang namonyo Indra. Eh, aku ada ide. Ah, aku ada ide, Wak Gerot. Aku nak bisikke. Iyo, ayo. Boleh? Boleh. Ayo. Eh? Ah. Laju lah, laju lah. Dak perlu, aku aja, aku nak ngomong. Sudah, kalau mak itu jangan marah, dak boleh marah. Aku dak galak, aku. Ayo. Jangan marah kau tu. Eh, kau banyak. Sini lah banyak. Dah. Wak Gerot, bukan kutu lagi ya tu. Apa? Kepi. Oh, sini kepi, sini kepending. Ah, iyo. Iyo. Ayo, kita minta. Kecoa. Wak Gerot. Kiro-kiro ado usul apo? Ado. Aku ngusulke, tapi sebelum itu aku nak ngajak wong harus. Oh, siapa lah gua ajak ini? Kau ini. Nih, kau. Angkat, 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 angkat. Eh, sudah, sudah, sudah. Mintanya, minta kita pelan-pelan, ya. Eh, kita minta pelan-pelan, ya. Mohon maaf, ya. Mohon maaf. Kami ngajak sebentar bae. Yuk, yuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo, sini. Ayo, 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 sini. Ayo, ayo. Aku dak galak aku. Aku jadi penonton bae lah. Ayo. Wah. Aku tadi, apa? Nak ngangkat yang nomor 2 tu. Ayo, ayo. Ayo, nah. Ya, oke, dak apo-apo. Jadi, cak itulah, eh. Untuk apa kau panggil? Ya, wis, kasih urusan. Siapa nama? Eh. Siapa nama kau tu? Oh, ngomong dari hati, ya. Eh, pegang, pegang, pegang. Iya, iya. Ngadep, ngadep sini. Ngadep sana, ngadep sana. Biar masuk TV. Nah, oh. Aku tahu dah ni balik 10 dulu, eh. Ah, basing bae. Basing bae. Ini pakai mic, pakai mic. Balik ke mana? Tanggo Rajo, kan? Lima Ulu. Kedukan, eh? Ah, kurang limo namonyo. Hah? Oh, jingokan budak kedukan. Galak ngejar layangan Lego kan, ya? Iya, iya. Ya, apa dia ide kau? Ah. Jadi, ide kami, Pak, kami bakal ngadoke joget pargoi. Wow. Bisa dak kau joget pargoi? Dia ngomong mak ini kah? Jadi mak ini? Iya. Main cengkleng. Oh, kecanduan cengkleng berarti. Main cengkleng. Pakai mic ya? Sekolah di mana? Nah, ah, itu nah, ditanya dulu. Dah, dah. Sekolah mana? Sekolah mana? BSI. Oh, BSI. Luar biasa. Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas berapa? Kelas 10. Kelas 10? Kelas 10. Ya. Banyak kelas kau 10 ikok? Tidak. Tingkatannyo. Oh, tingkatannyo. Jadi, Ko, kito ni bakal Yo, cak akrab nian Ko manggil. Kito bakal ngadeke joget pargoi. Kaku, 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 kaku. Kau harus melok ya. No, kau ini. Kalau dewean dak lemak rasonyo. Ngapo? Harus ado pasangannyo. Sini, sini, sini. Ini, Pak, ini, Pak. Nah. Ya, ya. No, no, no nangis, no nangis. Terharu, terharu. Iya. Abang lain langsung. Bentar, bentar, bentar. Wah, apa udang kau ni, abang? Iya, iya, dia, iya. Cie, cie, cie. Kenalan, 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 kenalan. Kenal. Siapa namanya? Hah? Si Siti. Hah? Masayu Almira. Masayu. Masayu. Masayu bin Riko. Iya. Sekolah dulu, Kak. Oh, sekolah dulu. Oh, iya, sekolah dulu ya, benar, benar, benar. Kelas berapa Masayu? Kelas 11. No, kelas 11. Adik kelas kau dia. Weh, katek aku kau ni, Ko. Isko kau ni. Ya, Ko, ku ajari kau, Ko. Hah. Tanyo, "Yuk Masayu." Hah. Tanyo. Pakai mic, pakai mic, pakai mic. Hah. Hah. "Yuk Masayu." Yuk Masayu. Bapak Ayu tukang gado-gado. No. Bapak Ayu tukang gado-gado, eh? Jawab, Dek, jawab. Kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Iya. Karena kau telah mengulek-ngulekkan hatiku. Ya, oh, ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Kasih balik, kasih balik. Dek Riko, Dek Riko. Oke, mic. Coba lah dikit dulu. Eh, durasi, durasi, coba lah dikit. Dek Riko. Iya. Bapak adek jualan pempek, ya? Ih, laju lah. Hak awak kau tu mambu retinyo, Teng. Bapak, amun dia main itu terus tu. Bapak adek jualan pempek. Kau dak sadar. Mambu kau tu. Sampai ke bawah dia duduk. Iya. Idak, memang cak ini loh. Bapak adek jualan pempek. Bapak adek jualan pempek, eh? Iya. Kok tahu kau? Kok tahu? Iya. Rai kau cak pempek kulit. Dah, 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 dah. Kau ajari dia pargoi. Pargoi, pargoi. Ya. Oke. Jadi, apa? Jadi adik-adikku, kita harus mengadakan perayaan ulang tahun ini biar meriah, kita ngadeke joget pargoi. Wow. Ayo, ayo, ayo. Coba, Kak, ada musik nggak, Kak? Ada. Gas ke, Kak? Hello, guys. Eh, main ni lah. Eh. Goyang, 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 goyang. Ah. Dah. Nah, itulah kiro-kironyo. Jadi, kagek di rumah dipelajari, eh? Iya, eh? Iya. Silakan. Iya, Dek Riko, eh? Iya. Iya. Makasih, Dek Riko, ya. Sama Mas Ayu. Ini nandoke bahwa budak mudo di kampung kito, iya, idak setuju namo gerakan-gerakan mak itu. Ngapo cak itu, Pak Gerot? Tadi kate yang nak nyontoi. Malu. Eh, ini apa belum dienjuk bakwan bae, Dot? Pokoknya aku dak setuju. Aku pengen sesuatu yang unik. Oh, ado aku. Apa? Iya. Apa dia? Hah? Ado, kito menari-nari. Oh. Oh, iya. Menari bersamamu. Munaro. Bukan, Rizky Febuar itu nyanyi. Kaki, namanya ini kaki. Iya. Sambil nyanyi, Pak Bo. Pas ember. Malah keselu juga. Tumpah seember. ni. Bukan, kau tadi nak joget tadi, ngapo? Ha, ngapo suara pan ini kau? Bukan, tadi kan lemain dia. Iya. Tumpak, tumpak, ya kan? Tumpak si ayo. Kan gitu kan. Tumpah seember. Nah, ngapo langsung? Ah, dah cocok dah kalau itu. Aku pengen yang hak unik, yang pacak dinikmati, yang berkesan untuk Mak Jum. Mak ini be, aku ada ide. Sini. Mak ini terus sih. Mak ini terus kok. Kapan-kapan mak itu. Iya. Ya. Aku dulu. Aku. Ayo. Aku kubisik ke? Hah. Ya. Ayolah, bisik. Oh, oke, oke. Oke, belum. Kau nak ngopi? Mencak ASMR lagi makan itu kau. ASMR itu. Ayo, ASMR. Eh? Oh, oke. Cak itu. Bisik lah. Oke, oke. Ya. Tahu. Sin, sin. Oh. Hei. Ah, geli. Aku dak mood laju kau. Oke, ngerti? Cocok? Apa? Iya. Hai penonton! Hai! Di sawah banyak itik. Bagus. Itiknya pergi ke rumah Yayo. Bagus. Kenali Bik Jum cantik yang kayo rayo. Ini bukan sembarang apo-apo. Ini emas 7 kilo, eh. 7 kilo yang ngonyot, ye? Nah. Cak ini terus aku ni, nah, keberatan. Keberatan oleh emas, eh? Ai, boleh, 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 boleh. Nah. Berat, Cik. Caknya gilo ini. Nah, tebatuk aku lagi dah. Ai, Cek, cak mano, Cek? Gawe kito ni, Cek. Gawe apo? Ado kabar yang gembira. Wah, oh, gembira. Tepuk tangan dulu, oi. Aku nyingok rai kau suram, mano nak gembira? Cek, aku nak ulang tahun. Eh, ulang tahun. Ulang lah tuo, nak ulang tahun. Anu. Biasonyo aku tu ulang hari, ulang bulan. Nah, setiap hari aku tu selalu ngerayain ulang hari, ulang bulan. Sekarang ulang tahun. Oh, lahirnyo secompok-secompok dah. Iya, iya, iya. Rencana aku tu nak bikin pesta yang megah. Segalo pemerintahan yang di Palembang ini. Iyo. Jamaah. Oh, jamaah. Cek, oi. Cek, Cek, aku nak ngundang gubernur. Gubernur itu masih keluarga aku, Cek. Masih dulur kau? Bewak aku manggilnyo Wak. Manggilnyo Wak? Wak. Oh, wong hebat kau ni berarti. Kareno dio tu, gubernur itu kan lah tuo, eh. Nah, samo cak Wak. Hati-hati tebuang kau. Yang cak lades-lades tebuang balik ini. Jangan cak itu, Cek. Jangan cak itu, Cek. Nah. Uji sutradara ini, Cek. Oh, iya, iya. Sudah, bejuo kamu tu buang. Jangan. Nah, dia tu lah agak tuo lah, samo cak wak aku. Jadi samo-samo tuo, kapan itu aku buak jadi. Lah, dia pulo ini. Begaji lah belum ini ya. Nah, banyak, Cek. Pokoknyo aku nak, oh iya, yang paling penting ini, Cek, harus. Apa? Yang paling penting nian ini, penonton. Oi. Aku nak undang TVRI Sumsel. Wah. Pokoknyo, Cek, eh. Boleh kau, boleh, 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 boleh. Kau, Bik Jum, kau ngundang TVRI, kagek kau langsung dimasukke di program kriminal. Oh. Masuk kau. Jangan, Cek, ini kan pesta. Pokoknyo kalau lah masuk siaran TVRI itu, oi, bagus nian, Cek. Oh, jangan salah kau memang. Sudah digital, ditonton oleh seluruh rakyat Indonesia. Ado, Cek, aku nak ngundang Pak Antoni, prosedur Prosedur apa prosedur? Apa itu, Cek? Apa dia, Cek? Aku dah cak nyebutnya apa, Cek? Apa dia? Prosedur. Produk. Brosur. Kalu produk namonyo dibungkus Pak Antoni tu. Iya. Bukan, dia tu pokoknyo kalau nak acara, cak kita, acaranya Nyesit, nah, dia yang megang. Nah, itu apa dia? Produser. Nah, prosedur itu. Inilah, Dek. Inilah, Dek, namonyo. Wong gilo samo wong kayo beparaan. Iya. Jadi aku nak ngundang dia, bagus nian, Cek. Bapak. Kau kenal apa Pak Antoni tu? Itu. Masih kakakan aku. Kakak, kakak ketemu besak. Ih, kalau misalnya, ngapo sang aku sebut kakak, eh? Iya. Misalnya dia tegak, "Misi, Kak." Ah. Oh, kenal saja-saja, mana pacak lah. Jadi cak mano, Cek? Ado lagi, ado lokak apo? Yang lain? Kau, kalu kau nak ngundang Pak Antoni, kau jangan lupo ngundang Kak Ibnu. Oh, siapo itu Kak Ibnu tu? Kak Ibnu itu sutradara dari Nyenyes. Kalu kau idak ngundang dio, mati lampu ini galo-galo. Oh. Mati kini dari pojok nyengit turun. Selesai. Bener-bener bae, Cek. Nah, kau dak percayo. Ya, sikok lagi, Cek. Nak ngundang OT. Ah, pacak. Nenek, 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 nenek. Lagi jingoan, rai budak ulu galak remix. Iya. Ah. Nah. Jadilah, Mang, iyo. Nguapnyo ke sini. Aku nak ngundang OT The Red. The Red. Ah, pokoknyo dio tu kapan bunyi ke musik, red, nyet, red. Ah. Kalu Red itu setahu aku band. Iyo. Kamu ni OT apa band, Kak? Laju kalu, oh, Mamang remix dio ni. Ini, Mamang ini yang gondrong ini DJ. DJ. DJ tu. Oh, kamu ni lah. Sikok bagi duo, sikok bagi duo. Wah, boleh lah. Ngapo cak kemarin bejilbab ini ngapo bejanggut? Nakal kakak ini. Nakal. Kemarin dio bejilbab. Muka jilbab dio. Dak boleh, Kak. Dak boleh, Kak. Iya. Kemarin bejilbab, sekarang bejanggut. Nah. Besok bapo dio? Berarti pantunnyo lupo. Sudahlah, Cek. Tapi aku bingung, Cek. Acaranyo ni nak 7 hari, 7 malam, 7 sore, 7 pagi, 7 siang. 7 hari, 7 malam. Belum mati lah nojo kau ni mak mano? Bukan, bukan cak itu, Cek. Aku ni, Cek, pengen nampil ke The Paramount. Sudahlah, berhenti, men dak pacak ngomong ke nyo. The Performance. Apa sih yang penampilan The Pors The Perform. Nah, aku pengen nyanyi. Nyanyi, nyanyi lagu apa kau? Karena acara 7 hari 7 malam ya. Ini langsung aku tuh ngundang-undang yang di akhirat gitu. Kau ngundang akhirat. Oh, laju lah aku dak melok, Ces. Iyo, hidup lah saran dulu pulo ke alam barzah. Bukan, bukan, bukan. Maksudnya tuh pacar dunia akhirat. Oh, dunia akhirat. Tapi sebelum kito benyanyi, ya. Wah, kalu siap, ya. Ya sudah, payo mencak itu. Oh, lip sync, lip sync. Iyo, Cek. Kau singitan bae, biar suaraku singitan bae. Nah, masuk dalam sungai ini bae, nyebur. Uji kau tu banyu aku ni. Nyebur. Oh, kau nyanyinyo, eh? Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Kagek kau tu. Kamu ni nak nyanyi. Oh, nyanyi, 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 nyanyi. Oi, mak itu lah. Kagek nak diundang ke TVRI. Iyo, mak itu. No, kau lain daripada yang lain. Iyo, iyo, cak itu nyanyi. Iyo, iyo. Ulang ya? Iyo. Hari ini. Sayang, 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 sayang. Sayang, Akang. Iya. Umumkan. Asik. Pada bulan. Pada bintang. Masuk ke nian ke jero mulut. Dapatkah ku miliki, ki, ki. Ah, kayak belum ada suaranya, kamu keduluan. Seorang kekasih. Tarik sikok, tarik sikok, seorang kekasih. Seorang, seorang, seorang yang belagak nyari ni. Kekasih. Oh, di bawah umur dio kau. No, no, no. Dunia akhirat. Jadilah, jadilah, Bi Ijum. Tebawa dio, Bi Ijum. Joget ye. Kalau ada calon untukku, asik. Kalau bisa kabarkan kepadaku, goyang. Untuk pacarku dunia akhirat, asik. Tidak perlu kaya, asal no kabur. Cinta dari muda sampai tua sama-sama. Jadilah. Jadilah. Menges. Aku Bi Ijum kesian nengok budak yang tadi. Tebawa-bawa dio. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Sekali lagi, sekali lagi. Jadilah, jadilah, maknyo datang kau kagek. Ya, sini nak, sini nak, iya. Cewek aku telele ni. Pegang mic. Siapa namanya? Sueb. Oh, dek. Belagak dikit kau ni ngomong. Kalem, kalem. Kalem. Siapa namanya? Ramzi. Oh. Mak mano namo kau ni? Tadi. Sueb apa Ramzi? Makin. Oh, Ramzi Sueb. Iya. Coba kau ngadep kamera, mana kamera? Ngadep kamera. Mak, masuk TV, Mak. Sebelah. Mak, aku masuk TV, Mak. Lambat. Sekarang enjai Pak Guru. Pak Guru bukan? Iyalah. Pak Guru, iyalah. Pak Guru siapa namanya? Ah, Rian. Nah, cak mikir itu. Ah, Rian. Lupa apa nama, Pak? Iya. Tanya sekali lagi, lagi berubah pulo. Nama siapa, Pak? Tetap Rian, Bu. Ah, tetap Rian. Aduh. Bapak Rian ya namanya? Iya. Ngajar apa, Pak? Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Iya. Adik ngajar apa? Eh, ngajar, belajar apa? Iya. Kelas berapa? 10 TKJ. TKJ? Iya. Oh, apa dia tu TKJ? Sini nak, sini nak, balik nak. Iya, eh. Ingus tu embosi, oi, nak, nak. Becelana yang bener kau ni. Dodoran. Iya. Kelas 10. Kelas 10. Bapak ngajar dia? Tidak. Tidak ya? Oh, ngajarin dong, ngajar kurang ajar, Pak. Bapak, bapak. Iya, Bu. Njak imik. Bapak, bapak. Bapak siap nggak jadi bapak dari anak-anak kita, eh? Jawab, Pak, jawab, Pak, jawab, Pak, jawab. Pecak nahan itu. Ngapa, Pak? Pak, kalu luat omong ke bae. Dek, idak, Dek, aku luat ni kau. Galak bapak dia. Sebenarnya tidak, Bu. Oh. Oh, sebenarnya tidak, Bapak. Oh, ya sudah, Bapak, boleh turun, boleh duduk. Ya, terima kasih, Bapak. Iya. Iya, aja duduklah. Sudah, Mak Nyenyes. Kalau cak itu, Mak Nyenyes. Iya. Mak Nyenyes, tolong pikir ke acara aku ni, nak acara besak-besak. Pokoknyo aku nak ngasih doorprize. Dok no kau. Ha. Tahu dak apa doorprize, tahu? Ha. Door prize. Nah, itu pokoknya hadiahnyo itu mobil tigo unit. Oh. Penonton harus meriahke acaraku, eh? Ya sudah, men cak itu. Katek yang waras di kampung ini. Nah, nah, yai ini. Oh, pantomim, pantomim. Nah, oh, pedio digeser ini. Ya Allah lah, jahat rai kakak ini. Nah. Oh. Oh. Nah. Nah. Oh, duduk, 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 duduk. Yo ngapo? Pegel, pegel. Oh, narik baju. Heeh. Eh. Belum. Heeh. Oh, iya, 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 iya. Oh, kejepit. Kejepit. Lah tuo memang bapak ini kak kejepit ya. Oh, dorong lagi. Oh, minggir. Dorong lagi. Pecak katek gawe kau. Bedorongan terus. Ya. Apa dia tu? Ambek apa? Oh, main drum. Oh, pinter. Heeh. Heeh. Ah, oh iya, iya, iya. Kena budi, belum tegebuk, eh? Iya, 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 iya. Oi, ngapoi kamu? Oh, dorong dulu. Yo, balikke, balikke, balikke. Ha. Nah, dio lagi wak ni. Soling, dak katek soling. Alah kepaye mamang ni nyari soling. Oh, ado, ado, ado. Dak jadi, dak jadi. Ayo sudah. Nak apa lagi kamu? Putus nyawonyo. Ayo, ayo, ayo. Garut. Udah katek gawe lain, garuti kurap bae. Mancing. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Oh. Nyangkut. Ah. Ah, ya. Apo dio? Oh. Oh, dapat iwak besak. Oh, kena tabuk iwak. Oh, ya Allah. Ah, yalah. Bukan pedio gawe kamu betigo ni. Halus terus kau ni. Cak gawe lain. Apo dio? Ah. Bukan pedio gawe kamu betigo ni. Kiu, kiu. Kukuruku. Kiu, kiu. Kukru. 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 Empuk jeru. Apo dio? Pantomim. Oh, pantomim. Kemana kan dak? Kami nak nyumbang untuk acara Mak Jum. Iya. Nyumbang ini? Nyumbang. Kami sudah latihan selama 45 hari, 48 malam. Wow. Perasaan aku baru tunjuk tahu tadi acara. Kami tadi lagi main musik sudah bawa drum. Eh, bukan. Bukan. Itu beduk. Oh, beduk. Bukan. Entah. Kau pecah ada dendam pribadi tu. Jadi, Maknye? Iyo, jadi mak itu, Maknye. Sambil menikmati ngobrol kita makan gorengan. Wah. Oh, lemak bekawan dengan kamu, eh. Makan angin kamu. Makan angin. Malah makan angin, makan sumpah kamu. Mau? Oh, idak jadilah, makasih. Jadi, Maknye, iya, kami nak nampil ke pantomim. Nah, mak itulah. Pantomim itu adalah seni tanpa suara. Seni tanpa suara. Jadi seperti tadi kita mainkan itu. Iya. Apa itu? Itu kita menampilkan gerak-gerakan kehidupan. Wow, kehidupan ini. Kira-kira Mak Nyenyes hidup dak? Kehidupan kematian. Iya. Jangan. Iya. Jadi, main bukan itulah. Pedio manfaatnyo, main pantomim. Manfaatnyo. Katik, itu kamu main ini. Oh iya, ada, ada. Dia kan hidup dari pantomim. Iya, benar, benar. Iya. Jingok adek itu seraso di pantai. Duduk kaki ngelonjor. Ya, jingok doyong kau tu. Sambil ngelonjor mak ini tadi ngelonjor. Nah. Iya. Begarut. Aman, aman kau doyong ada nah kembaran nah dugong. Tante Cum nah. Sambil yang di belakang main dia. Iya. Apo? Duyung, duyung deh. Duyung. Duyung, dugong, dolah. Jadi cak mano, Wak Gerot? Sesuatu apa yang tidak bisa dijual? Ah, apo? Dolah. Ngapo? Apo? Dolah. Dol. Dol, dolah. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ah, sakit perut aku. Oh, ya Allah, tidak. Bukan anak bertanya tadi, pedio manfaatnyo? Manfaatnya adalah menetralkan badan kita. Biar kita sehat. Oh, cak itu, eh. Bukan minimal kita tuh ekspresi. Ekspresi kita tahu. Ya. Kalau kita lagi marah, iya. Ya. Kalau kita lagi dak lemak, iya. Benar. Atau kalau kita bahagia. Nah. Dak kado lupo. Nah, kalau mak ini nak tahu dak kamu artinya apa? Apa? Minjem 100. Kau tu, kalau mak ini artinya minjem 100. Iya, iya. Nah, kalau mak ini artinya, "Oh, dak lemak-lemak aku, eh." Nah, ngapa? Butuh pegangan. Berapa? 100. Kalau mak ini apa? Hah? Ah, itu gatal. Eksim itu. Aku nak minjem duit kamu berdua. Iya, agar apa namanya, silaturahmi kita tidak terputus. Iya. Minjam dulu 100. Iya. Bukan, aku pengen juga cak kamu. Oh, main itu lah. Iya, iya. Baik, baik, baik. Belajar. Ada kapur, pertama, ada kapur baras dak? Eh, cepatlah, cepatlah. Kalau main itu kita biar samo rainyo, ayo kita. Jangan, jangan. Tidak. Ya. Jangan. Jangan. Ayo, cak mano, cak mano galak aku? Ya. Cak mano? Ajari. Jadi main ni. Mak Gerot. Ajari pertama. Iya. Pertama, pantat ke belakang. Iya, di depan. Mana ke depan mak ini? Perut ke depan. Nah, kamu dewek cak juga kami dak. Kami dak tuh. Jangan terlalu menghina. Iya. Ya, tangan di depan. Minta, Kak. Itu benar. Ya, berjalan kaki lu. Tarik lagi tangan. Tarik tangan. Jalan kaki. Eh, tarik. Tarik. Nyari gawe ini. Hiduplah saro ditambah pulo mak ini. Ya. Mau lari, kita lari, yuk lari, yuk lari, yuk lari, yuk lari, yuk lari. Lari. Keringetan, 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 yuk, ya, ya. Ya, disiramkan, siramkan, ya, ya, siraman, ya, ya. Oke. Di depan ada kaca, yuk, kaca, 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 kaca. Ya, ya, oke. Oi, kaco. Ya, kami hanya 1 jam saja berjualan ya. Hanya tiga orang barang ini kita berjual ya. 1 jam saja berjumpa denganmu, 1 jam saja aku dimanja kamu, 1 jam saja. Oh, mesranya. Ajari aku dulu sampai pacak, cepatlah. Cepatlah, cepatlah, ajari dulu, cak mano? Nah. Nah. Nah, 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 gilo lah. Aku ajari kamu misalnya nyebrang jembatan be. Cak mano? Kamu pegang cak ini. Nah. Cak ini. Nah. Nah, kamu tinggal jinjit be, cak ini. Wah. Kalau nak belok, cak ini. Nah. Iya. Ngapo? Pargoy, pargoy. Bukan kalau belok naik ini, misalnya belok ke kanan. Beda. Beda, beda. Sen, itu sen, sen, sen. Biasa tu kalau nak belok tu, "Pelan-pelan, Pak Supir." Ada lagi, ada lagi. Belok sepeda wak kanan. Loncat. Jadi mana? Menarik kan? Yo, menarik, menarik. Setuju aku. Ini boleh ditampilke di acara Bik Jum kagek. Bukan, ngapo kau ini? La ilaha illallah. Ya. Nak manjat ini dak lemah. Sekarang kita rundingke tentang penampilan kita, oke? Oke. Ya. Oh, kesian, oh, minum be minum angin. Senangnya hatiku. Tumbuh badanku ke samping. Tumbuh badan ke samping. Terus? Akhirnya aku menua kembali. Oh. Ye, selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Uwong gilo, uwong gilo, uwong gilo, uwong gilo. Aduh, ya Allah. Aku nak bepantun dulu, boleh dak? Boleh. Belum. Sudah satu pasti duo. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Bagus. Dari awal aku nyingok Pak Guru yang di sano. Iya. Aku yakin ini cinta pandangan pertama. Yang mano tigo itu? Iya. Cak dio lah galo itu. Iya lah, iya. Ke Demang masuk ke Pak Jo. Iya. Pak Jo beli belewa duo. Iya. Dak ke mungkin bapak itu tegilo-gilo. Iya. Mungkin dak pakai kacamato. Kagek dulu Mak Nyenyes. Mak Nyenyes ni mawak grup apo ni Mak Nyenyes? Oh, ini. Ini grup. Kami adalah grup Rebana. Ya. Mereka adalah grup Gerubukan kami. Eh, dokter masih lama apo datang? Oh, pasien pertama. Aku gigi aku dulu. Oh, iya, iya, iya. Dicek dulu ya, dicek, dicek. Sakit apa? Oh, ini kena azab, Pak. Iya. Boleh dicek? Sakit apa? Boleh, boleh. Iya, ha. Oh, aduh, ini langsung ditunu, Pak. Iya. Aku bisul kronis. Bisul kronis. Suntik mati ya, Pak, ya? Jadi di Bijum aku lah mawak grup. Iya. Grup Kate Agu. Ah. Dek, dek. Grup. Kami perkenalkan dulu. Ya. Kami adalah grup Kate Agu. Ya. Dengan juru bicara saya sendiri dan sebelah kanan saya. Ayah. Sebelah kiri saya. Dan kami adalah grup Kate Agu. Ya. Nah. Bener. Bener-bener bae, Cek, pesta aku ni 7 hari, 7 malam. Aku lah nyiapke honor untuk yang pengisi-pengisi acara. Iya. Sedangkan aku dak tahu apa dia namonyo ini. Iyo, namonyo grup Kate Agu. Kan acaranyo 7 hari. Nah, Nojo kagek dio ni kito tampil ke. Jangan. Jangan. Kami bukan lagi Nojo, 40. Kami ni tampilan pantomim. Pantomim. Oh, nah, pantomim. Iya. Jadi apa bedanya dengan pantohir? No. Pantohir tu ini tes terakhir. Kalau pantomim itu ini Kate Agu. Ya. Eh, Agu. Men pantohir, apa dia? Pantohir itu tes terakhir. Nah, tes terakhir masuk polisi. Nah, kalau ini bakwan. Ya. Nah, kalau yang galak ngelamun itu fantasi. Ya sudah, sudah, Cek, ini be. Sekarang ngomong ke honor dulu. Yo, aku percaya bae, Cek, dengan kamu-kamu ni cak lah latihan, eh. Aku lah nyiapke honor, nah. Nah, ini, copet, awas. Kak, yang kamu kecopet tu ini lah, Kak, uangnya. Ah, duit sikok amplop ini isinyo 5.550.500 rupiah. Wah. Tidak diguletke banyak, Bong. Limo setengah, Bong. Ya, pokoknyo cak itulah. Ini harus fantastis, beda dari yang lain. Pegang, eh. 5 juta. 5.555.555 rupiah. Ah. Mahal selalu nyebutnyo, eh. Nah, ini, nah, 5 juta 550, berapa, Cek? Kau sebut aja. Iya. Lalu lupa aku, Cek. 5 pia pokoknyo. Jadi kau begaji 5 pia. Sesuai dengan ketukan aku. 555.000. 50. Matilah kau. Maju, maju. 5.555.055 rupiah. Asik. Nah. Maju. Hai, aku dak terimo nian. Ngapo? Amplop aku setengah. Mungkin setengahnyo di aku. Nah, nah, mari kita satukan, apakah akan terwujud keajaiban? Iya. Oh, keluar kota Atlantis. Dora, Dora. Dora. Emon. Emon. Bukan. Mereka begaji, aku mano? Kagek, Cek, kau kan beda, kau. Nah, sudah main be. Nah, Cek, aku ikhlas unjuk ke Cek ni. Karena ku jingok tadi transparan. Iya. Biji katik kosong. Jangan cak itu, jangan. Pokoknyo ecak-ecaknyo kamu lah nerimo gaji galo 5 juta kan. Iya. Berhubung acaranyo ini masih lamo, eh. Ini aku tarik dulu, ini ku pinjemi dulu be, eh. Nah, jadilah. Kau lah tepegang duit 5 juta 500. 55.505 pia. Nah, ya. Kau lah tepegang duit berapo? Pegang apo? Amplop be koyak. Ecak, ecak, ah. Iya, iya, Cek, kau kan wong dalem. Cak mano door prize-nyo aku unjuk ke wong dalem be? Eh, payu, payu, payu. Kagek dulu, masalah pembayaran belum selesai. Ya kan kagek kan nunggu tampil. Ini kan minjemke dulu. Baru kali ini kita ngejob. Ai, dak senang aku tangani kau ni. Ini. Nah, nangani aku. Baru kali ini lah dicicipi dulu amplopnyo bae, isi dak katik. Jadi dipegangke bae. Kagek, kagek, tenang. Coba mano door prize coba? Apa dia door prize? Hargo apo hadiahnyo mobil? Mobil, tiga unit. Mewah. Mewah sekali. Mepet sawah. Ini mobil sporty. Sporty. Ah, mengir, mengir, mengir. Unjuk lapangan. Bukan muat apa mobil dalam jero itu. Aku curiga. Pecaknyo, pecaknyo kita ni lalu curiga aku. Mundur dikit, mundur dikit, mundur dikit. Nah. Jangan-jangan cak episode kemarin. Nurut pulo kamu ni. Awas. Nah, oke. Beri hitungan, beri tepuk tangan yang meriah. Satu, dua, tiga. Dan yang keluar adalah Oh, mungkin kuncinyo. King Cobra. Kunci dulu, kunci dulu. Nah, aku ni no tipu-tipu, Cek. Yo, oh, kuncinyo. Kunci. Perasaan aku kunci beca ini. Kunci benteng. Nah, sekarang kita keluarin mobilnyo, eh. No, hilang. Nak yang warna apa kamu? Aku pengen warna ijo. Ijo kau dak usah ngarah sini. Biar kamu cak celana aku ijo. Kau warna apa? Kau warna apa, Bicek? Merah, merah. Warna pink. Karena kalian juaranya, kalian pemenangnya. Kameramen, kamera mana? Kamera tolong di-zoom. Di-zoom, ini zoom, ini zoom. Zoom, zoom out. Zoom out, zoom in. Ngidupnyo mano, tiup? Tiup, tiup. Hah? Apa digosok? Oh. Udah. Itu biar perasaan aku ye. Iya, ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Zoom lagi kamera, zoom. Nah, ini ditiup lo. Tiup. Ditiup, bukan dihawoke. Oh, iya. Bukan rumah orang. Sikok lagi, aku kan menjanjikan tiga hadiah. Ah, apa tuh? Ini yang warna white. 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 Warna tunggu. Warna tunggu. Wah. Ya. Cuba, cuba agak di-zoom. Agak di-zoom. Ini bannyo lah masuk sebelah. Ini mengot pulo tadi. Benarkenyo dulu. Patah ini. Sayangnya, ini mambu-mambu ini mainan budak sungki nih. Oh, yang ini jangan. Ay, jadi kau ni penipuan. Mamang sopir ni lagi tidur ni. Mang, bangun, Mang, oi, penumpang masuk, oi. Awak meleh, kamu mau lewat. Iya. Selamat. Oh, minggir. Aku dak galak main samo dio. Ekor aku diembeknyo kemarin. Monster datang. Dem, dem, dem. Ya, pokoknya kan sebaiknya kita akhiri semua dengan adegan-adegan drama ini. Oh. Masukkan. Aduh, kamu nih jangan cak itu. Jangan begitu, Gestapo. Kami lah latihan 3 hari 3 malam. Yang penting kan mobil ini. Tidak menghargai kami. Idak, aku membenarkan dikit lah, eh. Ini memang mobil kecik, kendaraan dia ni jadi besak. Pecak kau, kecik jadi besak. Oh, ngembang. Celup ke minyak lampu. Jadi inilah contoh-contoh wong getah basah. Aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Juk, jak, juk, jak, juk. Keret. Joget. Hatiku gembira. Joget, jaget, joget, jaget, jog. Joget, jaget, jog. Hatiku gembira.